Pamiarsa, nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali kaping 47, proyek dekorasi antuk mecikang Taman Budaya Denpasar digelisang. Para pamikarya madue anceng proyek inucap sida puput sadurung Pesta Kesenian Bali kakawitin. Anutin seseles saking tim liputan ring lapangan, sawatara pamikarya kantun mapidabdab muputang proyek pemasangan dekorasi tetaring ring Taman Budaya ngawigunayang bahan tiing. Silih tunggil pamikarya Wayan Eka Saputra maosang, kasarengin pepitu pamikarya sampun ngawitin proyek daweg 12 Junine lintang antuk ngaryanin dekorasi tetaring. Dane maosang nyanggra Pesta Kesenian Bali, pamarginnyane nyansan digelisang, ngawit saking galah 10 kantos galah 1 semeng. Ring sajeroning ngwentenin kaluihan Taman Budaya, proyek dekorasi tetaring madue anceng sida puput sadurung PKB kakawitin ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh. Ya, Pak, dari kapan kerja niki, Pak? Kerja pas pemasangan taring niki dari tanggal 12. Terus kapan niki, berapa orang? Pengerjaan niki tujuh orang sampai delapan orang. Khusus kerja taring aja nih? Tapi? Khusus kerja taring aja nih? Ya, khusus pengerjaan taring sama tembok-tembokan yang di panggung, git di depan juga. Tuh. Targetnya kapan itu? Tanggal 19 sudah selesai. Sudah selesai. Ya. Oh, baru pertama kali ya? Di tahun lalu? Udah, tahun lalu juga dapat pemasang sini. Tios ring Taman Budaya Denpasar, pat panggung ring ajeng Monumen Bajra Sandi taler digelisang. Yana, Bali TV.